Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Setelah kita beriman mengikuti daripada ketuhanan. Jadi apabila sudah kita beriman, apa nang diperintahkan Allah itu diikuti. Lain kaya urang kupur, nya lain, ada kita ni urang beriman. Nanti kita ni bila beriman, berislam pula, bukan insya Allah kaina pian masuk surga haja. Asal berislam sudah, iman percaya kepada Allah, bukan insya Allah lagi, tapi pasti masuk dalam surganya asal beriman, percaya lawan Islam. Ipan masalah dusa pang, walaupun ada dusa, dilabur dulu, bila sudah tuntung, kaina masuk surga berataan. Makanya kitab di sini memandang ujar sidin, setelah kita beriman dan mengikuti ketuhanan, wajiblah kita menyembah. Menyembah ya sembahyang lima waktu, walaupun pian nang wajibnya. Umpamanya juhur nang wajibnya haja, asar nang wajibnya haja, magrib nang wajibnya haja, isya nang wajibnya haja, subuh nang wajibnya haja, itu sudah lepas daripada kewajiban. Bila lepas daripada kewajiban, berarti tuntung sudah pian masalah lawan Allah. Kewajiban lepas. Bagi perempuan ni kada mudah aja bulan handak masuk surga tu mudah. Sembahyang lima waktu, taat kepada ibu bapa, taat kepada suami, pilih surga nang mana pian handak. Amun laki-laki banyak, bila jatuh bini taka neraka, nah, laki kada manuduhi, bisa terjerumus jua lakinya. Tapi mun sudah laki manuduhi kada masih lepas daripada kita. Makanya pernah pula sejarah di zaman dulu ngapa Nabi Nuh. Nabi Nuh ini bininya durhaka, Kan'an anaknya pun durhaka, kada percaya. Nang disembah urang dulu berhala. Kenapa? Berhala tu mendatangkan manfaat. Kaya inya gara-gara apa menyembah berhala ujar buhannya. Ada Nabi Nuh menyuruh menyembah Allah. Makanya Nabi Nuh itu pula disuruh maulah kapal. Sudah maulah kapal, hanyar didatangkan Allah daripada banjir. Makanya banjir, nah kita banjir itu bala. Ya, nang di Jakarta, Surabaya, lagi di mana-mana pula banjir itu padahal bala. Kenapa? Banyak manusia nang kelaparan gara-gara banjir, rumah rubuh gara-gara banjir. Maka banjir ini kebanyakannya bila handak satuyuk, amun kaapian sabuah dua buah. Tapi amun banjir bila handak dipapasnya bala ngitu waktu di zaman Nabi Nuh sudah ada. Makanya di sini kita bila kita beriman percaya kepada Allah termasuk urang tu bauntung sama pian dudukan di sini nah. Urang nang bauntung, jarang urang maka kawa kecuali urang nang dimuliakan oleh Allah atawa dipilih oleh Allah kawa duduk di sini. Bersyukur kepada Allah. Kenapa? Karena man Allah maringanakan baibadah. Amun Allah kada manulungi kada kawa baibadah. Ibadah ni pun ampun Allah. Allah menyuruh sembahyang, Allah kada sembahyang. Allah menyuruh kita puasa, Allah kada puasa. Allah menyuruh kita nuntut ilmu, Allah kada nuntut ilmu. Kenapa? Ampun sidin jua. Nang handak manjulungi ilmu sidin jua, nang marajinakan sidin jua, nang memasukkan surga pun sidin jua. Makanya bila pian ngitu rajin baibadah, Allah tu handak masukkan pian ke dalam surga tu. Bila kulir baibadah, handak masukkan ke dalam neraka. Bila Allah handak mengkayakan pian, rajin tu bekerja. Bila Allah handak memiskinakan, ya nang kulir bausaha. Berat bausaha. Nya ngitu mula, makanya kita pintanya lawan Allah, sakira hati kita ini tabuka untuk kebaikan. Bila pian kada tabuka, walaupun kaya ngapa, kada jadi ngapa-ngapa. Tabuka itu nang penting. Minta bukaakan lawan Allah. Atau kita minum banyu dalail kah, banyu burdah kah, atawa banyu urang nang bamulutan kah, ni hakikatakan sakira mambuka nang dinding-dinding nang tatutup. Pembuka itu daripada salawat. Wajib kita menyembah dan memperhambakan diri kepada Allah nang dikerjakan dengan beradab. Adab lawan Allah, jangan tapi mengeluh. Maka bila urang mengeluh, gugurnya taka dusa, masih aur menyalahakan Allah haja. Jangan salahakan diri saurang, aku banyak dusa, minta ampuni. Nah, lalu bagus itu amun kita bulah menyalahakan urang ha, kita aja nang bujur. Sama ngapa-ngapa ka urang jangan menyalahakan saurang, mungkin aku nang salah. Mungkin aku nang banyak dusa lalu hatiku tatutup untuk baibadah, ya Allah ampuni ulun, bukaakan. Bila Allah handak mambukakan satumat, pian handak bapalih. Nang bagus bisa kada bagus. Kenapa? Lantaran tatutup. Dulu bagus tu ja lagi anumnya, pa ibadah sudah tuha baubah. Dulu lagi anum maksiat, sudah tuha babagus. Ada jua nya jua bapaling-paling, karena mana Allah membulang balikakan hati seseorang. Tabulang bulik hati tu, ada handak rajin, ada kulir. Kenapa? Karena mana Allah ampunnya daripada kekuasaan. Dan tiap-tiap kita tidak dapat berlepas dari berjauh diri dari masyarakat yang orang-orang banyak. Ngaran di masyarakat ngintu kita kada kawa buka-buka. Tetap keyakinan kita asal kita ingat di ilmu, ingat di iman. Kenapa orang bejina, Bu, iman melayang? Kenapa orang mencuri iman melayang? Kenapa orang merampok iman melayang? Kenapa orang bakalahian iman melayang? Amun ada iman, kada mau nya merampok. Sama contohnya pula kaya artis. Jugit-jugit di panggung, bilanya ada iman pina sasupanan. Tapi bila imannya melayang, nya jugit kaya apa aja kada supan-supan lagi. Imannya keluar. Makanya iman ini menjadikan kesupanan, malu. Jadi bila ada iman kita ya nang sasupanannya masih lagi bujur anu benyanyi, cuma kadang tagana ai sasupanan. Amun sudah imannya tu melayang, kada merasa supan. Bakuya-kuya maksiat kada supan, iman melayang. Makanya di sini pin amun kebaikan, kejahatan tu jangan dikuya-kuya. Kebaikan kita jangan dikuya jua. Kejahatan kita pun jangan dikuya, karena orang bisa manuruti. Kebaikan dikuya kalau pina ria. Kejahatan pian kuya kalau pina urang manuruti, gara-gara pian tabuat jua. Nah, jadi kejahatan kita ni munnya kelakuan kita nang lagi dahulu wangal, maksiat, mengerjakan nang kada bagus-bagus, itu jangan dikuyai lagi. Tutup buku, batubat haja lawan Allah nang meminta, jangan lawan manusia. Manusia kada memberi bakas, cuma lawan manusia cukup bamamaapan, minta rida kalau pina ada tangapa-ngapa kah aku nah, nah dintu minta rida. Sama kita ini mula sudah ada ya liwat, jadi kita ni bariridaan. Ulun banyak minta rida jua kalau pian, ulun pun maridaakan pian jua. Ngapa kabul lagi? Tangaran kita manusia ini ada hilap, bamamaapan, sakira dusa kita diluntur oleh Allah berkat bamamaapan, baampunan kepada umat-umat Rasulullah. Dan tiap-tiap kita tidak dapat berlepas dan berjauh diri daripada masyarakat orang-orang banyak di dalam melaksanakan ibadah. Makanya bila kita berjamaah itu pun kada kawa buka-buka. Pasti ada pian handak bahilang, kada kawa. Paling amun kada handak ria-ria, di rumah baibadah. Cuma bajamaah ni handak ibadahnya berlipat ganda. Nah, ada mamadahakan bulan 27, ada mamadahakan 25. Jadi itu jangan salah aja, ulama berbeda pendapat. Maksudnya, nang pina masyhur ya 27 derajat bila kita sembahyang baimaman. Bila pian sembahyang baimaman, jangan pandir masalah dunia, timbul matahari sembahyang sunat isyraq dua rakaat, sama maimbangi pahalanya haji lawan umrah. Nah, semalam sudah dipadahakan tuh. Dan di dalam melaksanakan ibadah kepada Allah menghendaki pula dengan orang-orang yang banyak seperti bersembahyang berjamaah. Nah, kada lupa lawan orang banyak. Iban amun kita sembahyang hari raya, pilih nang mana, mun handak memilih nang afdal, pilih nang terbanyak jemaahnya ngitu. Amunnya di langgar boleh lawan di masjid, nyata banyak di masjid. Pahalanya telain sedikit. Ipin mencari pahala kada, mencari afdal. Cuma sekira pada pahalanya ganal sekira gemar. Mun kena, amun kada dipadahakan kena kada tahu. Nah, namun kada dipadahakan kena kada sakira tahu pahalanya bida. Baibadah, pian baibadah lawan urang banyak lawan surangan lain. Urang banyak tarajin sedikit, bila surangan ya pina mangulir. Nah, ngitu akibat pada pula urang baibadah kada bagaduh urang banyak lawan surangan, nang penting kawa baibadah. Ngitu ngarannya syukur sudah. Seperti sembahyang berjamaah melaksanakan jenazah. Melaksanakan jenazah apa ya? Maatar jenazah. Cuma mun kawa pula bila pian sudah maatar jenazah, nang bagusnya bulik ka rumah mandi. Mandi. Pina mun kada mandi kada bagus, mana bapaluhan, mana tanah belicak-licak, mana awak bebau ari. Nah, apa di situ lalu di mun kawa mandi. Bila pian mandi bagus, bila mana sigar, makan tagancang. Di ini nyapa mandi kada, mana awak bebau kapur barus. Nah, itu nang mahayakan. Jadi ih, mana mauyuh mandi dulu. Sekira sigar dintu. Bila sigar, nyaman baibadah, tenang pikiran. Bila kada tenang, ya tadi termasuk baca pulang Ayatul Kursi. Di bila kita hati mulai pina mucai bawa membaca Quran kah, bawa membaca ayat kursi kah, bawa punya bajikir-jikir, baudu kah. Makanya udu tu bagus. Udu tu ngapa maluntur dusa jua. Naikakan derajat, maluntur dusa, manulak bala, manambah rejeki tu urang baudu. Napang jar pian mun baudu jua pupur pang sayang larang. Nah, baudu dulu hanyar bapupur, karena mana pupur tu kada najis. Baudu dulu hanyar bapupur, kada papa. Mun badulu bapupur hanyar baudu, pupur tuan hilang. Maka pupur larang, bila rugi sakali bapupur bila handak 10 ribuan habisnya. Nah, itu sayang. Jadi ngapa baudu badulu hanyar bapupur. Dan lagi melaksanakan jenazah tu lawan urang banyak jua, dan lagi mambayar jakat. Makanya sadakah ni ada dua pula, ada sadakah wajib, ya jakat. Sadakah sunat, ya nang bababari. Jadi sadakah ni dua, ada wajib, ada sunat. Rukun Islam yang lima, syahadat, salat, puasa, jakat. Itu wajib bagi nang mampu. Haji bagi nang mampu. Makanya tadi ulun ulang. Sadakah ni ada nang wajib, ada sunat. Bila nang wajib, ya jakat tu kada kawa dikalang-kalang. Bila nang sunat, ya sadakah biasa-biasa. Cuma sadakah ini ngapa? Manambah rejeki, bahasa kita manarik rejeki-rejeki kita nang pina sandat berkat sadakah. Pernah pula sejarah di zaman dulu. Urang tu bapara. Bapara lawan bini-bini kada payu. Tulak urang haja. Tulak urang haja, sakalinya buai dicubanya basadakah pulang. Babaya basadakah apa, balawas kalawasannya sakalinya babinian ngitu ada ka kandaraannya kada hidup. Nah, lalu ngapa dihidupakannya, dibabaikinya ada jua kabisaan. Bahasa kita ada jua tahu di kandaraan ini dibaikinya. Nah, sakalinya pula bagus. Lalu bibinian tadi batarima kasih. Sakalinya batukar nomor HP. Nah, malam pula misalnya lagi. Sakalinya tajadi. Nah, berkat sadakah tadi. Jadi sadakah ni bisa manambah rejeki, Tapi kalau dapat juduh tu rejeki, dapat juduh tu rejeki bulan. Dapat minantu rejeki, dapat anak rejeki, dapat laki rejeki. Makanya minantu tu rejeki jua tu dapat, jarang maka dapat rejeki, termasuk rejeki nang berian daripada Allah. Bepara pina kada terima urang, kenapa tang luput. Makanya kadang-kadang bula sesuai dengan juduhnya. Bila anak pian pina gendut, pina bini-bini tu pina gendut, kena juduhnya pina gendut jua tu lakinya ada sedikit-sedikit. Jarang lakinya kurus, jarang. Kebanyakannya bilanya urang nang bagus-bagus, bagus-bagus ja. Itihi pina anak pian pina lamak, kena nang bepara pina ada jua pina telamak. Lakiannya tadi pina taganal jua parut. Nah, ngitu pang juduhnya berarti. Nah, ada jadi itu pang, cuma mun nang tinggi rendah tu, udah kalau nang lakiannya tinggi, bininya randah tu biasa-biasa aja, normal. Ada ini anak aja pina lamak, sekali nang bepara pina lamak jua, inya mau ja juduhnya ada, pas. Amunnya juduhnya kadadanya, lalu kada aku dah handak ai kalamakan. Umpamanya, kan ada jua nya juduhnya kadada, ada, hual-hual tadi ada. Membayar zakat dan sebagainya. Di dalam kitab bergaul, di dalam kita bergaul dan berkumpul itu wajib kita menuruti peraturan dan tata tertib. Artinya bila kita bergaul ni wajib kita mengikuti peraturan urang. Cuma peraturannya itu nang kada menyalahi agama. Peraturannya apa? Umpamanya urang ja bejalan kada bakarudungan kaya apa? Itu jangan, peraturan itu jangan dituruti. Agama luput. Arti peraturan urang apa, Bu? Termasuk urang jua guntung royong atawa urang bula bapangantinan, nah, bila umpat kawa-kawa, bila kada, kada. Cuma bila urang bikin, datangi lah, kena aku jauh pangantinan. Nah, itu bula sunat aja didatangi, amun handak datang-datang, kada-kada, kada kewajiban, makanya buati insya Allah. Bin perempuan ni kadang-kadang, nah, jangan pasti, iya kena, iya, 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 iya. Nah, jangan buati insya Allah, kada supan jua buat, beh, kaliman ja kada. Urang nang kada ngarti. Padahal insya Allah tu ngapa artinya dulu? Bila ada izin Allah. Bila Allah kada maizinakan, kada kawa. Aku sigar ai lagi damini. Sakali sudah saruan, sakalinya awak asa kada nyaman, kapala sangaluan, berarti Allah kada maizinakan. Siapa ja pian mauyuhakan, mauyuhakan tu hakikatnya Allah, bukan manusia. Amun kahandak kita kada handak bauyuhan. Kahandak kita cuma ada uyuh. Cuma baubat tu penting, cuma jangan maandalakan di ubat. Bila pian maandalakan di ubat, kena sirik hati. Pangrasa ubat mambari bakas. Banyaknya urang nang kada baubatan kada uyuh-uyuh. Banyaknya urang baubat kada mau sembuh-sembuh. Sadang sudah ubat baalih-alih. Kinum ngini luput, kinum ngini luput. Kadang-kadang karancakan nginum ubat, keracunan pulang, ya nang kejang-kejang. Hati-hati ja bula talalu nginum ubat, kada bagus jua pian, hati-hati. Bila nginum ubat sudah budrek, nah, itu jangan nginum lain pulang. Mun handak nginum, tetangah hari pulang. Bila pian maracap karacunan ubat, banyak sudah urang karacunan ubat, Bu. Atawa kejang-kejang. Nah, itu ngalih ampihannya ke dokter pulang. Makanya hati-hati jua. Inya ubat ini tumbuh-tumbuhan jua. Seperti Nabi Musa. Nabi Musa ni sakit gigi, "Ya Allah," ujar Musa, "aku sakit gigi." Ujar Allah, "Turun ka bawah, putik rumput. Baca namaku." Bismillah, diuntal sini bula rumput, ampih sakit gigi. Palainya setahun 2 tahun sakit gigi pulang, datang ambil pulang rumput nang kaya tadi jua, diuntal kada mau ampih. Ya Allah, ujar Musa, nya Musa nang kawa bapandir lawan Allah, kanapa kada mau ampih? Rumputnya itu-itu jua, ujar Allah, sumalam ikam lapor lawan aku, ngini kada balapor. Ngapa laporan kita, urang kita kada kawa bapandir, cukup dengan membaca bismillah sekurang-kurangnya. Ini ada kalau lagu Rhoma Irama, Bu. Kalau mau makan, baca bismillah. Sesudah makan, alhamdulillah. Nah, jadi diucap gitu. Sekurang-kurangnya bismillah, sehabis-habisnya bismillahirrahmanirrahim. Tapi pian boleh kali tambah ayat kursi, boleh. Apa pancangan pian mah lawas tu terus kawan tuntung. Makan boleh membaca ayat kursi, boleh, boleh. Cuma kawan tuntung sapiring surang orang membaca itu aja. Kalau sapiring sudah kawan, lagi handak bertambah pas kawan tuntung bulik surang orang makan aja. Sekarang orang gancang banar padahal inya tadi kapanjangan, cuma boleh, boleh makan membaca ayat kursi menghilangkan nang kada bagusnya tadi. Nya ayat kursi itu pula sama kaya ruqyah. Pernah sejarah di zaman dulu, khasiat ayat kursi. Orang di zaman dulu bula ada bedagang, cuma kamalaman di tangah jalan. Betakun ai ka orang kampung, ujar sidin, "Wahai orang kampung, adakah di sini rumah nang manyiwaakan?" Ujar orang kampung, "Kadada. Cuma ada," ujar orang kampung, "rumah ranai, urang kada wani mamalaminya." Ngapanya? Jar habar di situ ada jin iprit. Jin iprit ja ada, Bu, jin iprit. Ujar sidin, amun ampun rumahnya maijinakan, kena aku mamalaminya. Ah, wani kalau amun maijinakan, ada kita kada bulah. Kena aku mamalaminya, kada balapur ka tukang ampun rumah. Ini kita tahu bamalam aja nih, ampun rumah ijinakan kada. Mun ampun rumah kada maijinakan, jangan samalam-malam rumah urang. Amun ujar ampun rumah, kuijinakan aja, cuma risikonya aku kada tahu. Siwanya pang ja kada kusiwaakan, pokoknya gratis untuk pian. Cuma risikonya ulun kada tahu. Di situ ada, ujar habar, ada jin iprit, urang kada waninya. Urang jangan dak baguring, lalu aja bukahan. Makanya mula bila ada rumah-rumah kita nang pina angker, itu ngapa? Mun kawa ditutunggui lah, jangan pina kada ditunggui. Sampai sabulan, 2 bulan, 5 bulan, satahun, sampai 5 tahun, ya nang jurang jinnya itu bapatak di situ, katuju basamayam inya. Katuju urang nang ranai-ranai, amun manusianya ada inya inyar. Magin urang membaca ayat-ayat Quran, rancak membaca-baca ayat kursi, baca salawat, baca ayat-ayat Allah, ya nang bukah. Ujar sidin, amun kaya ngitu ja aku hakun ai mamalami, kada papa ai ja. Risikonya ulun jua malam bula ari. Imbah isya sudah tangah malam urang ranai sudah, kalinya ada belibas bayangan hitam. Kaya putuhan kaya ubur-ubur, ada kaya api. Nya jin ni terbuat daripada api. Han, jin kalau Adam tanah. Makanya kita ini terbuat jua daripada empat unsur. Tanah, api, angin, apa lagi, Bu? Tanah, api, angin, lawan air. Han, empat unsur. Lalu sini bula barabah guring, kada taguringan mata. Macam-macam nang didangar. Baca sini ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul adzim. Cuma mambaca jua nya, melawan jua mairingi. Nah, nang jin tadi mairingi. Cuma udah sampai wa la ya'uduhu hifdzuhuma, di situ berenai. Kada wani. Wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul adzim. Diulangi sidin, pina ranai pulang, ulang-ulang, sakalinya tadangar malatup. Isuk ari, urang kampung datangan. Bingung urang kampung, wani kanapa? Kayapa jua urang kampung, adakah manaman tadi? Ada aja sidin pina belibas bayangan hitam lawan ada ubur-ubur kaya api. Diitihi, kita itihi sidin ka padu, sakalinya di padu gue ada hanyit. Bukah inya bakas bacaan ayat kursi. Ulun bapasan kapada pian, bila rumah angkar-angkar, pian-pian batakutanan, baca ayat kursi. Ngitu hanya daripada jin-jin nang kada bagus, kuntilanak. Nah, si kuntilanak, hantu-hantu, gondorowo, bila bukahan mandangar nama-nama Allah tu banyak di situ nama Allah, makanya di situ perkaitan ayatul kursi. Khasiat besar napa haja pina ruqyah ayat kursi jua bacakan urang. Mangusir nang kada baik ayat kursi jua. Apalagi dibaca bulan 11 kali. Kinum mahilangakan nang kada bagusnya nang di dalam parut kita. Itu janji, janji Allah, khasiat daripada Ayatul Kursi. Kita kembali, Bu. Jadi itu Ayat Kursi. Kalau pang rumah pina angkar, pohon-pohon pina angkar, pahumaan pina betakutanan haja, dibacakan aja itu, bulan santai baca tarus. Mana pian dapat pahala, mengusir nang kada bagus, dapat pian ilmu. Makanya Ayat Kursi ini mun kawa pian hafal dulu. Sekurang-kurangnya hafal lah, mun bejalan ke mana, ke mana kah kawa dibaca. Amun kada hafal, bawa buku tarus ngalih jua. Bawa buku di kantong, handak ke jamban. Bukan buku bawa Yasin kurangnya, buat ke kantong ja Yasin. Bagus jua kada salah, cuma kalau pina ke jamban kada ingat. Ini tabawa ayat-ayat Allah, tabawa ayat Quran, jangan ke dalam jamban pulang. Nah, makanya di situ kita hafal dulu. Banyak yang hafal itu punya pendek aja, Pak. Maksudnya simpanan kita mengusir nang kada bagus. Kalau orang handak minta banyu kesurupan, kah bacakan aja tuh ampih kah kada keurusan Allah. Nang penting kita syariat. Kenapa nang mampihakan tu Allah, bukan manusia. Bacaan tu kada memberi bakas kecuali dengan izin, izin Allah. Manusia kada kuasanya kecuali kekuasaan Allah. Jakanya manusia kuasanya gin bula sugih berataan, alim berataan, bungas berataan, mulia berataan, dihormati urang berataan. Umak kita kada bakuasa, cukup mintanya lawan Allah. Padahal pula mun di dunia ini dimuliakan urang kah, dihina urang kah, kada papa, nang penting Allah rida. Bila urang mahina, dusa pian luntur, untung kada. Nah, bila pian urang memuliakan, nah itu nang membahayakan. Bila pian ria, jadi dusa. Bila pian ingat, ini dasar kemuliaannya, urang memuliakan ini dasar Allah nang membuka. Karena mana aku kada beilmu jua, nang beilmu itu Allah, kada papa. Nah, cuma nang bagusnya mun ulama dulu, bila dicaci urang, dihina urang, beri sinu wadai lagi. Kenapa diberi wadai? Mak ini jadi urang ini maluntur dusa ulama. Rasulullah, Pak, terus urang kupur meludahi, kada papa sidin. Nang kedua, dihamburakannya pulang ratik. Patan Rasulullah lalu, Bu, bahasa kita bula lalu, lalu di muka lalungkang urang, kada papa ya lalu ngaran tanah. Ludah urang, beranai sidin. Kedua, ratik pulang timbai. Nang ketiga lalu kada lagi. Menimbai ratik kada lagi ke kepala. Ludah kada lagi, takuni sidin, wahai jurang, wahai urang kampung, nah. Nang rumah di sini adakah urangnya? Ya Rasulullah, urangnya uyuh. Han, cakanya kada uyuh, bu, meludahi pulang ni uyuh. Didatangi oleh Nabi, dikatuk oleh Nabi. Assalamualaikum. Siapa aja? Aku. Takutan sudah bula. Mendengar Nabi, inya merancak meludahi. Aku, jar Nabi. Mau dibuka masuk, memang getar inya, Bu. Ya Rasulullah, ngapa handak ngapa pian? Oh, jar Rasulullah, ulun handak bailang banar. Ya Rasulullah, engkau dasar mulia akhlakmu. Urang nang kuhormati manang datangan. Pian nang rancak kuludahi, kuhamburakan ratik sakali datang, dasar mulia pian. Ulun baiman mangucap dua kalimat syahadat. Han, Bu. Bila urang bagus, bagus jua. Cuma ngaran kita ni, Bu, kada kawa maikuti Nabi. Dikit-dikit barang. Nabi kita, amun kita mudahi kita ja handak didatangi manusia, disumpahakan lagi, hapus tu situ. Mun kita, makanya amun Nabi kada. Di Nabi, bula cukup diduakan sidin sakiranya mau beiman. Ya tadi, bila kita bagus, lalunya mangganang jua. Laki nintu jua, Bu ai. Bila pian bagus, kaganangan jua inya ada mau bebini, asal pian bagus. Nangnya bebini tu kadang-kadang bisa salah kita jua. Ini tu gitu. Bini pulang pamamaian, bisa salah kita jua. Pian kada bisa manggani manggaduh anak, inya mana betapas, mana bemasak, mana manggaduh anak. Han, laki-laki kada tahu-tahu, tahu beruku haja, santai beruku. Ngitu pamamaian lah pulang. Nah, jadi kada kawa disalahakan, aturannya itu sama pada menolong. Gawian laki, pian tolong jua kawa dibantu, bantu, jangan aku kada handak apa membantu laki kena nyanyat. No, jurang dibantu ngapa inya perlu. Bini pun dibantu jua ngapa nang inya keperluan ngitu. Jangan diliatakan surangan. Jadinya bilanya inya bagawi, jangan ditangan surang, bantu ngapa semampu kita, jangan merasa gengsi, Bu. Karena mana kita digengsi di dunia ini kada apa-apa, nang penting akhirat. Sampai pian bekerja di dunia ini, nang pina hina kah, umpamanya membuang ratik kah, atau mencari tanah anu, mencari nang pambulung tu, Bu. Nah, kada apa-apa, karena mana ngitu halal. Bila urang manyambat, dosa pian pacangan luntur. Amun kita bulah mahadang nang nyamannya haja, kada ada, cuma talambat. Karena mana Allah sudah berfirman, ujar Allah, bila urang berbuat baik, balas dengan kebaikan. Bila urang berbuat jahat, balas dengan kebaikan. Jadi ngitu sama pada bagus, Bu. Wajiblah kita menuruti peraturan dan tata tertib yang baik yang akan disebabkan setengah dari dalam risalah ini ngapa? Seperti berhubungan baik terhadap jiran. Nah, jiran, berhubungan baik lawan jiran. Biar aja urang pula kada katuju lawan kita, asal kita jangan. Jadi pina aku aja kada marawa jua. Kita ni kada kawa pang sarawa-rawa. Oh anu, oh anu. Kalau pina jauh-jauh dikuriaki jua. Misalkan urang gila pulang. Nah, sesadangnya lah, mulai jangan terlalu kuriak-kuriak. Cuma kita asal jangan sangit aja lawan urang. Bila kita sangit, kita nang jadi dusa. Kenapa? Nang disangiti makhluk Allah, umat daripada Rasulullah. Makanya pula urang berakhlak budi pekerti baik itu menghubungakan daripada kebaikan-kebaikan. Kaya Nabi, meskipun kada kawa aku nuruti Nabi, nyata kada kawa, dikit-dikit barang akhlak Nabi. Nabi pula kada maludahi urang sing baik, didatangi sidin ka rumah. Kita kada kawa mendatangi ka rumah. Banu barang pula manduakan barang sekira sembuh. Masalah sembuh kada sembuh, urusan Allah, nang penting sudah menduakan kebaikan. Ini seperti berhubungan baik terhadap jiran, keluarga, adab bergaul, berbakti kepada ibu bapak, dan lainnya. Maka siapa-siapa yang ingin mendapatkan keselamatan, sekira handak selamat ngapa, dan keberuntungan di dalam dunia dan dalam akhirat, kerjakanlah takwa. Nah, jadi awal takwa dulu. Bila urang takwa, dunia selamat, akhirat pun selamat. Makanya jua ngarannya doa sapu jakat, Bu. Ngapa doanya, Bu? Rabbana. Itu dua nang masyhur, maksudnya tinggi derajatnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatakan kami di dunia, selamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Kalau wa qina pian pula di darat, dua selamat kada hafal. Urang menjurang-jurang bicara apa dua selamat, kami handak beselamatan sungai atau beselamatan pahumaan. Kada hafal, ngitu barang. Pian mun ngitu aja pindiknya supan, ulangi beberapa kali kah? Tiga kah? Lima kah? Tujuh kah? Kada apa-apa. Ini sekira panjang atau tambah ngapa nang kemampu pian. Ngitu nang akhirnya. Maksudnya ngapa pian umpamanya dua ibu bapak kah, nang Rabbana zalamna kah, lawan pulang Rabbana atina, ngitu nang terakhir. Tapi ngituannya hafal, pian umpamanya ngituannya hafal, kulikakan ai palima kali. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ah, dikukulikakan. Nah, amun kaya sembahyang lain pulang pula ayat ngitu, mun sudah tabaca qul a'udzu birabbinnas, akhir kalau itu, nah, baca pulang qul a'udzu birabbinnas. Nah, jadi jangan dikakaakan, jangan diulangi aja ngitu, jangan. Amun pian ta qul a'udzu birabbil falaq nang ading, nah, tahuruf. Urang kaka lawan ading jangan dihurupakan. Mun handak jua habis sudah, ulangi kedua kalinya. Nah, binnas, binnas pulang. Tapi mun pian membaca awal qul huwallah, banyak di bawah lagi. Qul a'udzu birabbil falaq ada, qul a'udzu birabbin nas ada. Nah, bawahnya tadi, amun sudah qul a'udzu birabbin nas, bawahnya kada ada lagi. Lalu ulang, qul a'udzu birabbin nas pulang. Nah, pas kalau ipena mun Rabbana itu ada kan di Quran jua itu pula, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatakan kami di dunia, selamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Nah, doa ngitu. Ngitu doa. Jadi biar pian kadada, nang lain kada bisa mambacanya, cukup ngitu. Sama rajin pula dua haul, dua urang kada hafal aja, maka di darat. Nah, ngana, Allahummaghfir lahu ai. Allahummaghfir lahu, ya Allah, ampuni ia. Warhamhu, beri rahmat ia. Nah, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi, maafi ia. Wa'fu anhu, dan maafi ia. Nah, minta maafiakan gitu pang. Aku ja bukunya kadada, tatinggal kayapa baca dua haul gini. Nah, gitu ai pula. Awalnya doa ngapa kada lo, jadi akhirnya itu dua haul jua gitu. Manduakan orang minta ampun, maampuni mayit. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampuni ia, beri rahmat ia, selamatkan ia, maafkan kesalahannya. Kesalahan mayit tu dimaafin tu bagus lagi bulan. Mun bahasa kita bagus, kenapa bagus? Mangarti. Amun bahasa Arab kadang-kadang kada ngerti, lalu bingung pian doa ngapa ini. Nah, jadi bagus itu, Bu, doa-doanya tadi bulan. Nah, sambungannya kina pulang. Berbaktilah kepada ibu bapa dapat ulun sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.